Ampun baribu kali ampun, maaf dipintak ka urang banyak. Kami ka mulai bacurito, curito lamo kami mainkan. Duduaklah sanak di nan tanang sanak eh. Sapihak kami ko nan datang, nan sararak langkah dari rumah, sainggelek lengkaran golong manuju ranah kampuang nangko. Kampuang indah katinggian, di paga bukik bakuliliang, di salo gunuang tungku tigo sagalo. Bukan kinari-kinari sajo bungo sikajuik tumbuah jo ilalang. Bukan kamari-kamari sajo ado mukasuik nan dijalang. Badia japun di Bangkaulu, panembak kapa di muaro. Bari ampun kami dek pangulu, sambuiklah salam dek juaro. Maklumlah kami ko anak mudo matah, kok balayia manapi-napi, ka tangah takuik di galombang, ka darek takuik dimakan buayo. Lakek bakurang dahulu, baburu ka palang data, dapek ruso balang kaki, baguru ka palang aja, bak bungo kambang tak jadi. Dicaliak surek alah ilang, disilok pun guru alah mati. Kali lawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati sadabiah. Kok kawan tak ditimbang, kok doso ampun labiah. Bukan tambilang mangulampai, tambilang panggali pakuburan. Bukan mamilang ambo tando pandai, tapi mamilang untuak dipasambahkan. Dipanggang-panggang digatok, dicurai jadi papa, ditangguak ikan ulamo. Dibilang-bilang diatok, dicurai jadi papa, dikambang si tambo lamo. Nah, untuak samantaro, anak randai tagak dulu, sabalum kito buka sajarah tambonyo. Kapado niniak mamak kito, niniak mamak kito nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, nan bapucuak sabana bulek, dapek basanda di batangnyo, dapek baselo di ureknyo, gantuangan cupak nan duo, taruih kapado imam jo katik, bila ulama jo tuangku, tausah jo bata, suluah dendang dalam nagari, ulu baliang anjang panglimo, jumanti pagawai adat, parik dalam pagaran kokoh, cadiak jo tahu pandai, tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di ujuang kato sampai. Alun bakilek alah bakalam, bulan disangko 30, alun diek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Taruih kapado bundo kanduang, bundo kanduang salendang dunia, nak pai tampek batanyo, pulang tampek babarito. Taruih pulo ka anak mudonyo, anak mudo yang dikatokan capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah, haso tantang duo sudah, hati suci bamuko janiah. Tahu raso jo pareso, tantu sopan santun. Nah, mari ayah mandeh ambo, ambo cubo hibur ayah mandeh ambo dengan kisah Minang, untuang-untuang manjadi bijo baiak kito basamo. Izinkan kami, insya Allah, nah, hiburan ko lancar-lancar sajo. Mari. bamusim, maso saisuak sangkek, alun baralun, alun basintuak lubuak aluang, alun batoboh pakandangan. Alun banamo Painan, alun banamo Batang Kapeh, alun banamo Pasa Kambang. Katiko itu, bapak jo sudaro, katiko langik basentak turun, bumi basentak naiak, lauik alun capak jalo, tanah darek alun leba, takana pado Rajo Mahadirajo, balayia lah inyo samaso itu, di ateh tanah nan sabuah, cukuik jo cati bilang pandai, dek lamo dandang balayia mak di lauik baharulah, nampaklah api takijok-kijok, di ateh bukik Langgapuri, nan banamo puncak Gunuang Marapi, di mano titiak palito di baliak telong nan batali, di mano asalnyo turunnyo kito, turunnyo dari Gunuang Marapi. Basentak turun ka bawah, lah tibo di Lubuak Ampang, taruih ka Langguin Baselo, sinan sirangkak nan badangkang, buayo putiah daguak, di baliak batu ampa putiah, di baliak putiah patah patigo, di baliak bukik siguntang-guntang. Dek manusia batambah rami, kamanakan batambah banyak, dipabuek sawah jo ladang, disusun adaik di kalam undang, makanan urang tigo luak. Nan partamo luak Tanah Data, nan kaduo luak Agam, nan bonsu luak Limo Puluah. Alun banamo Minangkabau, sabalun banamo Minangkabau, dikatokan Pulau Paco. Pulau Paco arti kato, pulau nan banyak manganduang ameh. Dek banyak ameh di nagari kito, datanglah urang Majapahit dengan prajuritnyo kamari, ingin baparang jo urang awak, tapi urang awak ko ndak suko baparang. Rajo Pagaruyuang mamarintahkan dubalangnyo untuak barundiang samo urang Majapahit. Apo isi rundiangannyo, wahai urang Majapahit? Kalau kito baparang, banyak kito manumpahkan darah. Baa nan rancak, mari kito adu kabau sajo. Kalau manang kabau urang Majapahit, ambiak nagari kami. Tapi kalau kalah, pulang kalian kumbali. Lalu urang Majapahit sangat satuju. Dibaoknyo kabau nan sangat gadang, lalu dibaoknyo ka nagari kito. Tibo di kampuang kito, ruponyo sangat gadang, tanduknyo sajo panjangnyo saito. Tapi urang Minang ko, alun banamo Minangkabau, nah nyo ado aka. Dicarinyo kabau ketek nan sadang arek-arek manyusu, lalu dibuek tanduaknyo dari pisau, lalu dipisahkan 3 ari 3 malam indak manyusu. Kabau ketek sadang kaauihan, dibaoklah ka tangah padang. Tibo di tangah padang, kabau ketek mancaliak kabau gadang, disangkonyo induaknyo. Kabau gadang mancaliak kabau ketek, disangkonyo, kabau ketek mancaliak kabau gadang, disangkonyo induaknyo. Kabau gadang mancaliak kabau ketek, disangkonyo anak-anak. Mangko dilapehan kabau ketek, yang dikaja bukan tanduak kabau gadang, tapi yang dikaja adalah susu kabau gadang. Dek kabau gadang tadi indak punyo susu, kamudian nyo manyundak-nyundak juo. Akhianyo masuak tanduak dari pisau ka paruik kabau gadang. Cabiak paruik kabau gadang ko. Dek cabiak paruik kabau gadang ko, nyo bae marauang-rauang. Dek nyo marauang-rauang, lakek namo nagarinyo Rao-Rao. Ndak lamo kamudian, nyo taruih balari panjang. Dek kasakian, tampeknyo balari panjang, lakek namo nagarinyo Koto Panjang. Nyo taruih jo bajalan, basimpurian paruiknyo kalua. Dek basimpurian paruiknyo kalua, banamolah nagarinyo Simpuruik. Nyo taruih jo balari, akhianyo ilang tanago kabau gadang urang Majapahit ko. Nyo rabahlah kabau ko di tapi batang aia, dijangek-i kabau gadang ko, tampek manjangek-i kabau gadang ko, banamolah nagarinyo Sijangek. Dek sakik hatinyo urang Majapahit, nyo marantak bajalan sambia baragiah, tingga sangkak dari batu. Tampek tingga sangkak dari batu, banamolah Batu Sangka. Heboh nagari bahwa urang Minang, bahwa urang awak manang. Akhianyo dikatokan Minangkabau. Nah, dek rancak sadanga bunyi, banamolah nagari kito Minangkabau. Lah manang kabau urang awak, bariang-riang katiko itu. Tampek bariang-riang, lakek namo nagarinyo Pariangan. Disandakan Padang Panjang di kayu gadang, tampek tasandanyo Padang Panjang di kayu gadang, banamolah Pariangan Padang Panjang. Anak mudo di ma baraja, tonggak marawa, tonggak musajik, katigo tonggak balai-balai. Bia buya, bia katik, kalau ndak baraja indak pandai. Lah ketek baranjo-ranjo, lah gadang tarubah tido, lah gaek jadi parangai. Kini umua ambo 40, manuju gaek. Yo, Mak, yo, 10 taun lai, 50 umua. Nah, anak mudo, kalau bantuak anak mudo, kami ingin tahu, baa pulo sirah Minangkabau ko, baru banamo Minangkabau sirah itu, iyo, bariang-riang. Katiko bariang-riang, diadokan sayembara, diadokan sayembara. A namo sayembaranyo, randai jo tali piriang. Tanyato, alun tasusun adaik Minangkabau ko lai, nan tali piriang ko lah ado awal dahulunyo. Tanyato tali piriang ko adolah ciri khas urang Hindu samaso itu. Agamo kito dulu, yo, Mak, alun Minangkabau, alun, maaf, agamo kito alun Islam, tapi dahulunyo agamo kito adalah agamo Hindu. Kemudian, lah masuak Islam, baru Hindu ditinggakan. Kemudian, diadokan itu seni budaya tali piriang ko di tangah lapang, katiko bariang-riang. Baa pulo bantuaknyo? Uni ambo, buliah uni ambo tagak ka muko. Cambiak piriangnyo, sabalun ambo main tali piriang di ateh pacahan kaco. Mari, Mak, ini kan lagunyo. Kito yang partamo dulu. Coba sekali. Hati ambo, baa mangko mati? Tunggu sabanta. Ah, ya. Tunggu sabanta. Ah, kocoknyo lah saketek kan, eh. Ni, urang batani, ya. Urang batani. Lanjut. Oke. Kito awali. Anak mudo, kalau bantuak anak mudo, tali piriang ko di ma diadokan urang biasonyo? Kalau tali piriang ko, Pak, banyak gunonyo. Kalau kini, Mak, kalau urang misalnyo kini, Mak, baralek, iyo, Mak, yo, itu sangaik baguno tali piriang. Tamasuak silek, randai, itu baguno silek. Tamasuak tali piriang, tamasuak randai, banyak gunonyo. Mangko karano itu, mari kito saliang mangingatkan. Nah, tagak situ ni, ambiak lagu dulu, cambiak yang apa yang ada. Nyo, gerakannyo bantuak ko. Cubo cik, sabanta. Sabalun kito main tali piriang, sabalun ambo tarangkan saketek. Kalau aski punyo, aski Padang Panjang, sigap ya. Kalau aski Padang Panjang gerakannyo, oh, gerakan aski. Kalau tali piriang urang lamo, kalau aski punyo, nah, jadi, uni angkek gerakan tali piriangnyo, gerakan tali piriang metode lamo. Cubo tes. Oke. Jangan rayu-rayu, semangat. Ya. Nah, lah makan sate tadi kan? Lah makan sate tadi. Semangat. Oke. Ayo, kan, ke sini. Kaki yang ke sini, yang dari mana? Mandi ambo, baru mati. Mandi juo campur kaki. Talatak di bawah janjang, usah lamo Sutan tagak di laman. Ambiak cibuak basuahlah kaki, naiaklah ka ateh rumah gadang. Sapu tangan basagi ampek, salusin 12 alai. Bukan kami salah siasek, siapo gala marapulai. Nah, bantuak dulu ayah mandi. Kini lah jarang basobok di awak. Kalau kini, kalau urang baralek kini, diadokan orgen tunggal, goyang dangdut. Ah, lagunyo, kapatang ko ambo dangakan. Nah, permisi, tari piriang yang partamo kito cubo. Tes. Anak-anak mudo-mudo saketek, lihat-lihat.